John 3 verse 16. John 3 verse 16. Hikuva Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi. Hikuva Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi. Xi ko xi nyika n'wana wa xona la nga un'we. Xi ko xi nyika n'wana wa xona la nga un'we. Leswaku un'wana na un'wana la pfumelaka eka yena. Leswaku un'wana na un'wana la pfumelaka ka yena. A nga lovi. A nga lovi. Kambe a va ni vutomi lebyi nga heriki. Kambe a va ni vutomi lebyi nga heriki. Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi. Xikwembu xi rhandza swinene. Maswiti. Xikwembu xi rhandza swinene. Laha ku nga na Xikwembu ku tikomba yini hi rirhandzu. Laha ku nga na Xikwembu ku tikomba yini? Loko munhu a tova un'wanyana a nga ha ri na rirhandzu ra Xikwembu i nghene yini? Sathana. Se hi nga tovani and hi nga banani. Kambe endlisa ku yini loko lava ku hlula Sathana? La swi tiva ku yimisa voko. A swi swekisa swi le xikolweni un'wanyani wa ku rhuketela. I endlisa ku yini? I ta khongela njhani i ri exikolweni? Na yini i ta khongela njhani i ri xikolweni? Ta khinsama hansi i khongela kumbe i ta endlisa ku yini? Khomi.